Bertemu kembali dalam mata pelajaran reka bentuk dan teknologi untuk pelajar tingkatan 2 yang mengambil mata pelajaran ini. Pada sesi ini kita masih akan membincangkan bab 1 dan kita akan pergi kepada subtopik 1.3 yaitu percanggahan fisikal. Dalam aspek 1.3 percanggahan fisikal, apa yang akan Anda pelajari ialah mengenal pasti dan menganalisis percanggahan fisikal, mencadangkan pemilihan prinsip inventif, menjustifikasikan cadangan perubahan reka bentuk berdasarkan pemilihan prinsip inventif, dan menghasilkan lakaran produk berfokuskan bahagian yang mempunyai masalah inventif. Coba Anda lihat pada gambar yang ditunjukkan. Terdapat satu kursi sahaja yang mana yang akan digunakan oleh dua orang murid yang mempunyai ketinggian yang berbeza. Persoalannya di sini, bagaimanakah kursi dapat diselaraskan agar selesa diduduki oleh murid yang berbeza ketinggiannya? Dalam pembelajaran abad ke-21 ini, kemahiran berpikir secara inventif adalah satu komponen yang penting. Murid pada abad ke-21 harus mampu berpikir secara kritis, mengenal pasti dan menganalisis masalah, mencadangkan penyelesaian yang inventif, mencadangkan perubahan reka bentuk, dan menghasilkan lakaran produk yang berkaitan. Murid harus dapat mengaplikasikan teknologi dalam menyelesaikan masalah reka bentuk secara sistematik, serta dapat menghasilkan produk yang mempunyai ciri estetik, kreativiti, ergonomik, dan bernilai komersial. Seterusnya ini cikgu akan terangkan mengenai kaidah mengenal pasti dan menganalisis percanggahan fisikal. Cikgu akan terangkan terus kepada contoh yang tertera dalam slide ini yang cikgu ambil daripada buku teks reka bentuk teknologi tingkatan 2. Dalam pembelajaran Anda semua, Anda akan mempelajari dua kaidah, yaitu pemisahan ruang dan pemisahan pasang. Kita akan lihat pada contoh yang diberikan, yaitu percanggahan fisikal untuk meja. Untuk meja, parameter yang akan kita lihat adalah size, beban, dan ketinggian. Percanggahan fisikal untuk size, besar lawan kecil, beban, berat lawan ringan, dan untuk ketinggian, tinggi lawan rendah. Dalam penentuan kaidah penyelesaian masalah secara inventif, untuk kaidah pemisahan, kita akan lihat contoh yang diberikan dalam jadwal ini. Contoh yang pertama ialah kursi. Percanggahan fisikal yang wujud ialah tinggi lawan rendah. Contoh situasi, kursi perlu tinggi untuk murid yang tinggi dan perlu rendah untuk murid yang rendah. Soalan penentuan untuk kaidah pemisahan ruang ataupun masa untuk kita menentukan kaidah. Soalannya ada terdapat dalam graf ini, dalam jadwal ini, yaitu adakah kursi perlu tinggi dan rendah pada masa yang sama? Jawaban yang diberikan ialah ya, karena dalam kelas ketinggian murid itu berbeza-beza, ada yang rendah dan ada yang tinggi. Jenis kaidah pemisahan yang digunakan untuk situasi ini adalah kaidah pemisahan ruang. Lihat pula pada contoh objek skema. Contoh percanggahan fisikal adalah besar lawan kecil. Situasi yang digunakan, kita lihat, skema perlu besar semasa digunakan dan perlu kecil semasa
simpan. Untuk penentuan kaidah, soalan yang digunakan, adakah kema perlu besar dan kecil pada masa yang sama? Tentunya jawabannya tidak, karena kema digunakan dan disimpan pada masa yang berlainan. Untuk situasi ini, jenis kaidah pemisahan ialah pemisahan massa. Selepas kaidah pemisahan ruang atau massa ditentukan, pilih prinsip inventif yang bersesuaian untuk menyelesaikan masalah inventif yang dihadapi. Cadangan penyelesaian prinsip inventif adalah seperti dalam jadwal yang ditunjukkan di bawah. Jadwal ini juga cikgu dapati daripada buku teks RBT tingkatan 2. Kita lihat di sini ada 7 cadangan prinsip inventif bagi kaidah pemisahan ruang, yaitu pembahagian, pengekstrakan, kualiti setempat, penyarangan, film nipis dan cengkeram boleh lentur, pengantara dan tidak simetri. Untuk pembahagian, ia adalah satu proses untuk membagikan objek kepada beberapa bagian kecil, menjadikan objek mudah dilerai, meningkatkan darjah kebolehbahagian, dan perubahan ke peringkat yang lebih kecil. Itulah konsep bagi pembahagian. Contohnya, perabot yang dijual menggunakan konsep do it yourself. Bagi pengekstrakan, ia adalah konsep untuk memisah atau mengeluarkan bahagian yang mendatangkan gangguan kepada objek. Contoh, pemisahan unit pendingin hawa di dalam dan di luar bangunan supaya bunyi bising dan haba panas dapat diasingkan. Yang ketiga adalah kualiti setempat. Mengubah struktur objek dan pengaruh luaran daripada seragam menjadi tidak seragam. Menjadikan setiap bagian objek memenuhi fungsi berbeza yang berguna. Kita lihat contoh, yaitu bekas menyimpan makanan berbagai petak berbeza dan berbagai fungsi. Yang keempat ialah cadangan prinsip inventif penyarangan, yaitu meletakkan atau memasukkan suatu objek dalam satu objek yang sama tetapi berlainan size. Kita dapat melihat contoh yang sering kita lihat di persekitaran kita ialah antena radio yang boleh dipanjangkan dan dipendekkan. Yang kelima ialah film nipis dan cengkeram berlentur. Konsepnya ialah membalut, melapik atau membungkus objek menggunakan lapisan film nipis atau cengkeram boleh lentur. Contohnya, pelindung cahaya cermin kereta ataupun biasa dikenali sebagai tinted. Yang keenam ialah pengantara, yaitu mengadakan bahagian baru antara dua objek atau menggunakan objek atau proses pengantara atau mencantumkan dua objek secara sementara. Contohnya, sarung tangan ketuha menjadi perantara antara tengah tangan dengan objek yang panas. Yang ketujuh, tidak simetri, yaitu mengubah satu bentuk objek daripada simetri menjadi tidak simetri. Contoh bagi prinsip ini ialah menukarkan jam tangan berbentuk bulat kepada bentuk yang tidak sekata. Sekiranya kaidah pemisahan massa pula yang dipilih, cadangan prinsip inventif adalah seperti jadwal 1.3.3 yang ditunjukkan di bawah ini. Sama juga dengan pemisahan ruang, terdapat 7 cadangan prinsip dalam pemisahan massa.
Prinsip yang pertama ialah kedinamikan, yaitu memecahkan suatu objek kepada bagian-bagian kecil yang boleh bergerak. Mengubah sesuatu bahagian objek yang tidak bergerak kepada bagian yang bergerak, dan sebaliknya. Contohnya, meja makan berempat boleh dibesarkan menjadi meja makan ber-8. Kita lihat pada contoh ini, ia tidak akan digunakan pada masa yang sama, tetapi pada masa yang berbeda mengikut bilangan yang hendak makan. Contoh yang kedua, steering kereta boleh diubah ketinggiannya. Ia juga tidak digunakan pada masa yang sama, dia digunakan pada masa yang berbeza. Contoh prinsip inventif yang kedua ialah tindakan awal. Konsepnya ialah melakukan tindakan awal untuk mengawal risiko. Contoh, beg udara di dalam kereta untuk mengurangkan risiko kecederaan ketika kemalangan. Untuk cadangan yang ketiga ialah tindakan berkala. Penerangan konsep menukar tindakan berterusan kepada tindakan berkala. Contohnya, lampu jalan menyala berkala waktu malam ataupun siang. Kita lihat ya, di persekitaran kita terdapat lampu yang akan hidup secara otomatis pada waktu malam, dan pada waktu siang dia akan off secara otomatis juga. Itu adalah penyelesaian masalah kaidah pemisahan massa. Yang keempat, kelima, 6, dan 7, saya minta agar Anda semua perhatikan, baca dengan teliti, pahamkan. Ini sebagai satu proses pembelajaran diri Anda semua. Sila baca dan pahamkan maksud, cadangan, prinsip inventif, konsep, dan contoh-contoh yang diberikan. Seterusnya ini cikgu akan terangkan berkaitan dengan justifikasi cadangan perubahan reka bentuk berdasarkan pemilihan prinsip inventif. Pada peringkat ini, murid telah memilih prinsip inventif yang sesuai untuk perubahan reka bentuk yang dipilih. Jadwal 1.3.4 ialah cadangan perubahan reka bentuk berdasarkan kaidah penyelesaian masalah inventif secara pemisahan. Mari kita lihat bersama jadwal ini. Kita lihat objek yang diberikan adalah meja. Percanggahan fisikal yang wujud ialah berat lawan ringan. Situasi yang berlaku, meja perlu berat untuk menampung beban yang banyak dan perlu ringan untuk mudah dialihkan. Soalan penentu kaidah pemisahan, adakah meja perlu berat dan ringan pada masa yang sama? Jawaban, tidak, karena meja digunakan untuk menampung beban dan dialihkan pada masa yang berlainan. Perhatikan perkataan berlainan. Bila wujud perkataan ini, kita akan dapat mengenal pasti bahwa jenis kaidah pemisahan yang digunakan ialah pemisahan massa. Merujuk kepada jadwal 1.3.4 ini, sebuah meja perlu berat untuk menampung beban yang banyak di atasnya. Meja yang berat ini akan dapat digunakan untuk meletakkan buku, komputer, pencetak, dan sebagainya. Meja menjadi kukuh karena kaki diperbuat daripada besi. Kaidah ini dapat menyelesaikan masalah meja yang tidak stabil apabila menampung beban yang banyak. Tetapi penyelesaian ini akan menimbulkan masalah lain, yaitu meja sukar untuk dialihkan ke sudut ataupun tempat yang lain karena meja telah menjadi berat dan lebih ramai tenaga diperlukan untuk mengalihkan meja ini. Kaidah pemisahan yang dipilih ini ialah kaidah pemisahan massa. Prinsip inventif yang dipilih sebagai penyelesaian masalah di atas adalah dengan menggunakan kedinamikan. Terdapat dua cadangan perubahan reka bentuk seperti yang ditunjukkan pada jadwal 1.3.5. Perubahan tersebut akan diterangkan dalam pembelajaran kita yang berikutnya nanti.
Lihat pada cadangan perubahan rega bentuk yang menggunakan kedinamikan. Kita lihat perubahan di sana. Kaki meja jenis boleh ditanggalkan. Maksudnya kaki meja boleh dibuka-buka. B. Memasang roda pada ujung kaki meja agar mudah digerakkan. Ini adalah cadangan perubahan rega bentuk untuk menyelesaikan masalah yang wujud tadi, yaitu meja menjadi berat. Dalam paparan ini kita akan melihat yaitu bagaimana cadangan yang diberikan dalam jadwal 1.3.5 tadi diaplikasikan dalam bentuk lakaran. Kita lihat pada gambar yang pertama di mana kaki meja itu diubah kepada kaki yang boleh ditanggalkan. Apabila kaki ditanggalkan, maka meja tersebut senang untuk dipindahkan. Untuk cadangan yang kedua atau B yang dibincangkan pada slide yang sebelum ini, di bawah kaki meja itu diletakkan atau dipasang dengan roda. Dengan adanya roda, meja tersebut mudah untuk kita alihkan. Ini adalah contoh lakaran berfokus bagi bahagian yang mempunyai masalah inventif yang telah dilakukan perubahan rega bentuk. Sesi pembelajaran pada kali ini selesai di sini saja. Juga berharap agar Anda semua dapat memahami maksud ataupun isi pelajaran kita pada hari ini. Kita akan berjumpa lagi pada sesi PDPR yang akan datang.